Bermula ini sebab-sebab yang membangkitkan bagi kemarahan. Sebab-sebab yang membangkitkan kemarahan. Qad arifta, sungguh gata ketahui likot, bahwa sungguh mengobati seluruh penyakit itu memotong madahnya penyakit, yaitu juzuknya penyakit. Payah amputasi, amputasi, amputasi. Amputasi. Kanker. Kanker nyan payah koh. Supaya bèk meurambah jih, koh, koh juzuk jih. Koh juzuk madah penyakit. Ini makna koh juzuk itu le kukui. Dan menghilangkan sebabnya, sebabnya penyakit. Nyan curang bab penyakit. Peugadôh penyakit lé. Fitnah dalam pu virus corona. Poh corona lé babeh. Hasmu madatiha, juzuk corona bèk lé na dalam. Nyan hana lé seuuem. Dan peugadôh sebab-sebab jih. Oleh karena demikian, fala budda min ma'rifati asbabil ghadab. Maka payah jihan daripada tateupeue sebab-sebab ghadab. Nah, seujuk, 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 seuuem. Payah periksa lé bak lapor. Pu seuuem virus, pu bakteri, pu virus nyan, virus, na, virus pu saboh jih. Tipes. Pu corona. Nyan hana tateupeue sabab, salah tabri ubat trek. Tabri ubat maté, bahkan ka teugai lom. Meunan cit taneuk ubat beungèh, takalon lé peue sabab beungèh. Soe nyang tukang bangkét beungèh. Cara peuubat penyakit adalah memutuskan hubungan penyakit dan juzuk-juzuk penyakit dengan badan, dengan badan geutanyoe dan peugadôh sebab-sebab penyakit. Jadi, peuubat beungèh gaya nyan cit. Wa qad qala Yahya an Isa alaihi salam, sungguh berkatalah Yahya bagi Isa alaihi salam, di atas keduanya salam. Jadi Yahya Nabi Isa, Nabi Yahya geukheun bak Nabi Isa, "Ayyu syai'in asyaddu?" Barang mana sesuatu yang sangat bersengatan. Ayyu syai'in, barang mana sesuatu itu yang bersengatan. Peue nyang brat that tahadapi lam donya nyoe? Peue nyang geuhon that? Geukheun lé Nabi Yahya bak Nabi, qala, geuseuôt Nabi Isa, "Ghadabullah." Nyang brat that nyan keuh meunyoe buet nyang beungèh Allah. Nyoe ka beungèh Allah nyan ka hana droe laju lé. Paling brat nyan keuh beungèh Allah. Paling beuban, paling beuban geutanyoe bila geutanyoe ka geumeungèh lé Allah. Ka geumeungèh lé Allah, paling beuban. Qala, geuseuôt Yahya lom, "Fama yuqarribu minal ghadabillah?" Nah, peue nyang ipeudeukat geutanyoe daripada ghadab Allah, daripada beungèh Allah? Soe peutoe, teuh buet-buet nyang mendekatkan kemarahan Allah. Nah, qala an taghdaba, keu beungèh geutanyoe. Beungèh geutanyoe. Jadi beungèh geutanyoe nyan buet, salah saboh buet nyang ipeutoe keupada beungèh Allah. Ya Allah, berarti asai ka tapeuikot beungèh geutanyoe nyan ka tapeubuet beungèh Allah. Akan tapeubuet beungèh Allah, beungèh Allah. Qala, "Fama yubdil ghadaba?" Soe nyang peubeudôh ghadab? "Wa ma yumbitu?" Soe nyang peutimoh ghadab? Soe dua ureueng? Geukheun lé Isa, "Al-kibru." Teukabô, bangga, galak keumeugah, seuuem. Hamiyah kan. Panas. Emosional. Nyan tukang peumeungké beungèh nyang keu jih. Teukabô ilèe. Nyan sabab ureueng teukabô, umbam pèt bacut ka nyan. Ka hu punyueng ju. Ureueng teukabô, umbam pèt bacut ka hu punyueng. Geuteukabô jih keu sabab. Meunan cit ureueng bangga. Umbang kana bacut bangga, umbang ka pèt bacut. Apa ya? Ureuëng bangga. Umbang ka ipeutreun, ipeureupeuh. Ipeuphép lah bacut, ka ipeuphép that igob lah. Ipeukureueng hana hareuga bacut bak ureuëng. Ka hana yum gobnyan bacut, nyan ka paloe. Ka bahaya that. Maka bangga. Tahasus lagée meugah. Tanyong mantong soe nyan, soe, nyan ka beungéh keuh? Kèe hana katuri. Ha. Nyan tahasus nyan. Tanyong mantong keu soe nyan. Hai, lôn hana turi jih. Apa lôn? Hai, ya cai duek lôn hana turi. Nyan tahasus nyan. Nyan keu beungéh laju. Bah hana turi lé gob sidroe, beungéh. Meunyoe su bagah-bagah awai meuté, biôk sapeue ka meuté, ya. Meuté punyueng. Kheun meuté, kheun bak ti, ti putu lam punyueng kan. Umbang ka, jadi umbang ka salah bacut ngon musoh, ti jih musoh nyoe ureueng meuté kheun. Meuté lam punyueng, dia meuté lam punyueng. Nyan hamyah. Jadi hamyah, pemantangan terhadap makanan, nyan hamyah cit, hana pajoh bu. Termasuk hamyah lam memandang rendah orang lain, anafah. Sebab hamyah memandang rendah orang lain. Hamyah lam panas. Hamyah balik memandang rendah orang lain. Nah, mana semangat yang menggelora. Kejantanan, seperti kejantanan nyan hamyah nyang gét. Jadi nama hamyah nyang gob mandum phép cit. Memandang rendah, watée peurendah gobnyan beungéh nyan segitu tahun lagée bunoe cit. Wal asbabul muhaijatu lil ghadab hiya zahwu lé phon. Kezaliman. Zahwu saboh makna kemegahan, kebanggaan, kesombongan. Saboh zahwu. Sabar ye. Kibru, kibru, fakhru, saboh makna zahwu bari keumuan. Ujbu, keheranan terhadap kelebihan diri sendiri. Jadi mandum hireuen teuh. Geutanyoe nyang leubeh di bak mata tanyoe, geutanyoe droe nyang di. Takalon gob hireuen jih bukan meunan. Hireuen jih bukan meunan. Berarti hai tingkat tanyoe. Jadi ujub, ujub diri sendiri. Itu heran kepada diri sendiri, heran kepada kelebihan diri sendiri. Ubai peugah lé gob hana yum geutanyoe, ka beungéh laju. Al-miza'u wal mizahu nyan dulu. Galak mayang. Nyang keujeuet geupeugah asai peue kheun, asai teumot bak kudé. Asai paké bak wayang seunda keu ureueng Aceh. Nyan hadih maca. Asai teumot nibak kudé, asai paké bak wayang seunda. Sabab pakon? Sabab wayang itu, mayang, mayang beusenda gurô itu menumbuhkan kemarahan teuh. Bak phon-phon nyoe. Kalau ipeuék laju jih. Jén teukanang kawan. Peuék mayang phon. Bak ujoe aki. Nyan peuék bak beutéh. Sehingga peuék ujoe ateueh nyan ka. Meunyoe ka igeuti nyan pane na balom. Meu'en bak geuti, ya. Meunan sipak aki ngon aki, sipak beutéh ngon aki, nyan beutak tuboh duduk, sipak beutéh nyan laju. Nyan meunyoe ka sipak ka RIH nyan. Ka jeuet keu prang laju. Bèk galak mayang, ini mayang meunan batah, ya. Bèk lewat teu'ut. Bahaya. Wal hazlu, main-main saban cit. Wat ta'yiru, peumalèe meunan cit, seubot aib. Nyoe aib ubit, taraya parot kah. Meuparot rot pat kureueng. Nyan ka ék laju ka. Sehingga ka trok bak muka keunoe, ka trok bak muka ka, hana sapeue piléh ka. Ka irot. Nyoe ka irot, dok cumèh. Nyan ka brat laju beungèh. Nyan bak peumalèe. Wal muwarah, ha, berbantah-bantahan. Wal mudadah, berlawan-lawanan. Wal ghadru, tipu. Wa syiddatul harsi, brat that lubah. Ghadar nyan khianat, nah, langgar janji. Nyan jeuet keu sabab beungèh teuh. Watèe langgar janji. Beungèh gob. Syiddatul harsi, brat that lubah di ateueh keulebihan ata ataupun di ateueh keumeugahan. Galak that geuikeue. Galak that beuleubeh hareuta tanyoe ngon gob. Wa hiya bi ajma'iha akhlaqur radiyatun. Nyan mandum-mandum nyan adalah akhlak nyang hina, tercela pada syarak. Dan hana teuleupah daripada beungèh beserta mantong kekal sebab-sebab nyan. Meusaboh mantong sebab mantong inan, nyan itu mantong teubeungèh. Fala budda min izalati hadzihil asbab bi adaddiha, maka han jeuet han daripada tapeugadôh ini sebab. Deungon peue tapeugah ini sebab? Deungon tabeusifat lawannya sebab. Ujub, beuna menghargai orang lain. Teukabur, beuna tawadhu, beuna meureundah diri. Ya. Awak nyan mayang, main-main serius. Lawan jih beuserius kan? Peugah nyang nyoe, beuserius, bèk brat that beusanda gurôe. Beusanda gurôe sigoe-goe, ya, kali keubah likot kan? Nabi na beusanda gurôe sigoe-goe. Bèk melewati batas. Bila serius lah beusanda gurôe. Nyang udép tanyoe 24 jam, beuna lah beusanda gurôe 5 minèt ataupun 10 minèt. Tu keu jih hidup. Lagèe lalat, ha? Ha, saboh mutoh meusi kulét saré, beuna lalat sineuk dua neuk. Bèk meusaboh muka lalat, padahai na paih. Nyan mamèh kan? Nyan sineuk dua neuk lalat bak idong, bak bibi, ka mamèh. Ha, mamèh. Sudah gurôe ka janji. Ibu lah banyak. Fayanbaghi an tumaita zahwa bi tawadhu wa tumaital ujba bi ma'rifatika bi nafsik. Kama sayati bayanuh fi kitabil kibri wal ujbi wa tuzilul fakhra bi annaka min jinsi abdika. Idzin nasu yajma'uhum fil intisabi abin wa innama ikhtalafu fil fadli ashtata. Fa banu Adama jinsun wahidun, wa innamal fakhru bil fadail, wal fakhru wal ujbu wal kibru akbaru razail, wa hiya asluha wa ra'suha. Fa idza lam takhil anha, fala fadla laka an ghairika. Falam taftakhar wa anta min jinsi abdika min haitsul bainah, buaniyah wa nasabi wal a'dha'i zahirati wal batinati. Wa amma mizah fatuziluhu bit tasyaghul bi muhati diniyah allati tastau'ibal amra wa tafdhula anhu idza arifta dzalika. Wa ammal hadlu fatuziluhu bil jaddi fi talabil fadail wa akhlaqil hasanah wa ulumil diniyah allati tuballighuka ila sa'adatil akhirah. Wa ammal azzu fatuziluhu bit takarrumi an idza'in nasi wa bi siyanatin nafsi an ayyastahzi'a bika. Wa ma taghyiru, ta'biru, ta'yiru, nyang teubeutôi. Nyoe ta'yiru, ta'biru. Ha? Ta'yi. Ta'bi. Baron ta'yi. Ta'yiru, bunoe ideh ta'yir kan? Ngon ya kan? Inoe ta'yir sit. Pakriban geupeugah ideh ta'bir, watèe ta'yir, watèe geupeugah roh ka ta'bir, ya. Wa ta'yiru fa bil hadri anil qaulil qabih wa siyanatin nafsi an murril jawab. Wa amma syiddatul harsi ala mazayal aish fatuzalu bil qanaah bi qadri darurah talaban li azil istina wa tarafu'an anil hajah. Maka sepatutlah oleh bahwa tumitat zahwa, amata yumitu, an tumita, bahwa gata peumaté akan zahwa. Peue makna zahwa, bunoe lôn peugah? Kebanggaan, ya. Kiban? Ya. Teukabô, fakhru, kebanggaan. Deungon peue? Teukabô. Gata peumaté akan teukabô deungon tawadhu. Deungon meurendahkan diri. Gata peumaté akan ujub deungon taturi droe teuh. Turi gata deungon diri gata. Jadi meunyoe ureuëng ujub geupike droe geuleubeh sabe, gob iyup gobnyan sabe, heran kepada kelebihan diri sendiri, mana heran gobnyan laloe ngon gadôh geupike leubeh droe, hantom kalon kureueng droe. Nyan beuna geuthée droe bacut. Cara peugadôh nyan beuthée droe, teusoe droe lagée droe bunoe. Lôn lagée gob cit, peue lagée gob. Watée peureulée keu bu kupajoh bu, watée lheueh kupajoh bu jeuet keu ék. Maknanya watée peureulée trok ék kutrok ék. Jadi lôn raga ék cit. Kama sayati bayanuh fi kitabil kibri, lagée nyang teupeugah bak kitab teukabu dan kitab ujub. Cara peugadôh inan nyang peurincian. Dan gata peugadôh akan keubanggaan deungon boh suboh gata min jinsi abdika, daripada jeunèh hamba gata. Nyang gata nyang jeuet keu sayyid, hamba gata nyang jeuet keu lamiet, saboh jeunèh, teuh jeunèh aneuk Adam. Lôn jeuet keu toke. Dijih jeuet keu buru. Saboh jeunèh sit lôn, saban sit. Lôn aneuk Adam, jih buru, lôn pun aneuk Adam, tapi bak aneuk Adam seutingkat. Bak sama-sama Bani Adam seutingkat. Nah, teuma péng le. Singoh, watée jeuet jih keu toke, jeuet droe keu buru, kan jeuet. Pane na trép watée nyan. Jadi meunan cit hamba. Karena, ibarat syair, "An-nasu yajma'uhum fil iktisabi ab, wa innamakhtalafu fil fadli ashtata." Manusia mengumpul akan mereka itu manusia pada berbangsa kepada abu, yaitu Bani Adam. Abu tanyoe Adam. Soe abun nas? Nabi. Jadi bak bansa ngon Adam saboh, nyan saban mandum. Manusia peue gobnyan nyoe, peue gobnyan toke, peue gobnyan mandum-mandum saban. Jadi min haitsu Bani Adam, manusia nyoe saban. Nyang saban, Nabi pun peugah saban geutanyoe. Pun saban geutanyoe. Manusia, saban manusia. Na beungèh, ka meunan kheun Nabi. Nah, jadi saban ngon gata manusia. Na beungèh, bak na beungèh. Cuma bak peuikot beungèh nyan hana saban. Dan saya beda fil fadli. Ya, pada kelebihan, sifat-sifat kemuliaan ni hai tapi drok nyan hai terumpok. Fadal nyan, fadal lagèe Nabi, fadal mutlakan nyan hai terumpok nyan. Ashtata, ashtata di syata berlebihan. Oh, mana ashtata? Bermacam-macam, nah. Syattun, syatta, astat, syatat, mutasyattid yang bercerai-berai. Beda pada kelebihan yang bermacam-macam kelebihan. Kelebihan harta, kelebihan ilmu, kelebihan nyoe, kelebihan jih. Ya, nyang inan nyang beda. Meunyoe bak manusia saban mandum. Meunyoe tajaga nyan, kelebihannya meunan cit, inoe kelebihan nyang leumah tanyoe. Singoh jak beuet jih, ka cara jih ngon tanyoe. Ka lheueh kelebihan tanyoe. Hana teuntèe. Fa banu Adama jinsun wahidun. Maka Banu Adam, aneuk Nabi Adam mandum saboh jeunèh. Dan hanya saja kebanggaan dengan kelebihan-kelebihan yang dicapai. Dan kebanggaan, ujub, teukabur itu leubeh rayeuk daripada kehinaan. Akbarur razail maknanya. Bangga nyan, nyan sifeuet rendah nyang paleng rayeuk. Jadi, menganggap diri besar itu sifeuet nyang hina. Menganggap droe nyang paleng rayeuk, nyan sifeuet nyang paleng hina. Jadi, nyang paleng hina sifeuet anggap droe nyang paleng hebat. Nyang ujub, teukabur. Wa hiya asluha, dan dianya teukabur, ujub teukabur. Ha, ria. Ria, pu, di sinan nyang lé ureueng meunan, ujub ria, pu, apa? Ujub. Pu nan, kiban batak kiban, hadi maja. Bak ria teukabur keudeh, di sinan nyang lé ureueng binasa. Dengki khianat, meuwalaknat ateueh tuboh droe, ria teukabur di sinan nyang lé ureueng binasa. Dengki khianat nyan nam ho cai-cai Aceh tu. Dengki khianat, meuwalaknat ateueh tuboh droe. Dengki keu gob, khianat keu gob. Nyan nyang sakét, nyang sakét, nyang seuleubut seutrok droe keuh. Hai ureueng dengki. Khianat keu gob, pih han, gob mantong hana mempan. Mantong hana mikira peue nyang khianat. Nyan nyang dengki keuh, tamah aju nikmat gob. Nyan maulana di teuboh droe, maté stroke. Ini nyang ka dengki khianat, nyan preh. Berarti ulèe hana teunang sabe, peue nyang peubuet hana teunang, susah kaya gob, susah keu manfaat gob, susah khianat ngon gob. Susah sabe. Jadi lam susah sabe nyan jeuet keu peunyakét. Ria teukabô nyang sinan nyang lé ureueng binasa. Nyang binasa teuh, tapeumat karya teuh, nyang hebat gob ngon gob. Tanyoe ka hana hargai tanyoe lé gob. Jadi nyan keuh geupeugah, kebanggaan, ujub, teukabô adalah si besar-besar sifeuet nyang hina dan asal sifeuet nyang hina dan ulèe sifeuet nyang hina. Nah. Jadi lhèe boh nyan geupeugah peundomen sifeuet nyang hina. Raksan, inan timoh, bak ulèe, ulèe dah laén, ulèe ka mateumuek. Ulèe mateumuek, nyang laén tamèk, ya. Maknanya teumpat ikot sifeuet keuhinaan laén nyang keunan phon. Fa idza lam takhlu anha, maka apabila hana gata sunyi, meunyoe takhalla, ya takhalli, takhalli, takhalla anha. Hana gata peusunyi droe daripadanya sifeuet nyang lhèe, ata takhalli. Hana tapeusoe droe daripada sifeuet teukabô, ata takhalli ngon tajak pu, takhalli ngon tahalli, ya. Takhalli tapeukosong. Meunyoe hana tapinah sifeuet nyan daripada gata, hana gata pinah droe, hana gata peusunyi droe daripadanya sifeuet nyang lhèe, fala fadla laka ala ghairika, maka hantom leubeh ata gata di ateueh laén gata. That tapike droe nyang leubeh, nyan keuh nyang paleng hina lom. Falam taftakhir, maka hana peue tabangga. Wa anta min jinsi abdika, karena gata jinéh hamba gata. Min haisul buniyah, segi aneuk, masa, dan anggota zahir dan anggota batin. Jadi, badan saban lagèe hamba, pruet saban lagèe hamba, soe jiék cit. Ha? Óh lheueh nyan aneuk tanyoe aneuk Adam, hamba teuh aneuk Adam cit, bansa lagèe nyan cit. Bansa aneuk Adam, bansa Nabi nyoe, bansa Nabi teuh jih, bansa Nabi jih. Kan bansa aneuk Adam. Nabi kan Nabi Adam. Kira kon nasab Nabi. Nasab Nabi, Nabi Adam dia. Cuman nasab, ni nasab nyang toe-toe nyang hana roh tanyoe kadang. Ni nasab jiôh, nasab Nabi jih tanyoe. Dan hamba droeneuh, hana roh bansa Nabi cit. Pun nampak pun bansa Nabi Adam. Bansa Nabi. Jadi meunan keuh. Pruet saban. Kadang-kadang gak pruet jih hana lé baju makanan, hana lé ék. Pruet laju lé that pruet ka lé ék. Sagai pruet ureueng hana lé ék ngon lé ék. Jih pruet ureueng kaya, bèh pruet daripada pruet ureueng gasien. Pruet ureueng kaya lé pueng ot. Lé ék, khem ék, khem lé macam khem. Pruet ureueng gasien kadang kurma sini ngon imam tam-tam. Kiban keuh? Apa deh? Kurma ngon tam-tam lagèe tu. Hana sapeue pih. Mata ék deun pih lagèe. Nanti pruet gobnyan hana daya, hana kon peue kheun. Karaga ék. Pruet gobnyan karaga ék, sabab ubeut raga ék dalam. Udah nyoe jih karaga ék ka. Wa amal mizah, dan adapun bersenda gurau, fatuziluhu bitasyaghul bi muhammati diniyah. Maka gata peugadôh gata nyan dengan berbimbang dengan kepentingan agama, tapi daripada gadoh tamayang, tamulang kitab-kitab. Allati tasawibal umur. Ya, kepentingan agama allati nyang gata peuhabéh umu. Taseumbahyang duha-duha keudroe kan. Tabeuzikir, tabeuet Quran keudroe nyan muhimmati diniyah daripada gadoh tamayang. Wa tafdulu anhu. Dan gata meleubih, gata tafadul, gata peuleubeh droe. Gata crok, gata peuhabéh umu dan gata menggunakan bahagian daripada nyoe umur. Berarti gata buet amalan nyang leubeh untuk gata daripada umur gata. Idza arifta dzalika, apabila gata geuteupeue akan demikian. Jadi, tanyoe tapeugah penting dunia, supaya mangat tapeuhabéh umu ngon urusan dunia dan mangat ipeulibeh geutanyoe daripada umu geutanyoe. Jadi, mana tapakai umu untuk kelebihan, mai. Tafadhal anhu, daripada umur, gata mendapat kelebihan daripadanya kehidupan gata, daripada umur gata, itu leubeh geutanyoe dalam umur. Supaya tamita kelebihan dalam menjalankan umur udeb. Idza arifta dzalika, apabila gata teupeue akan demikian. Keupeue idza arifta lah. Fa fiha syughlu syaghilin minal mubasatah wal mizah wa ghairihi. Ya. Tapeuhabéh umu, tamita kelebihan daripada umu gata. Idza arifta dzalika, apabila gata tuoh cara peuhabéh umu dengan kebaikan-kebaikan akhé, kebaikan agama. Jadi cara peugadôh jih, idza arifta dzalika, apabila gata rasa akan demikian, gata teupeue kana tanyoe kuat-kuat tamayang dan kira, alah pu waduh kuat mayang hai. Nah, dia cok Quran, lok Quran beuet, cok kitab tadi. Buka kitab-kitab tu mulang. Bèk gadoh tamayang. Tamayang surah kitab tu. Mayang surah kitab tu. Wa mal hazlu, MN sabar, minal qauli, daripada perkataan. Saboh cit ngon mayang. Perkataan nyang hana faedah. Haba nyang hana faedah, buet hana faedah, MN. MN buet ngon MN haba. Termasuk muhim. Nyang hana faedah. Nyang muhim nyang hana faedah. Geu muhim peue. Sidroe ureueng geuteumaleuk, aneuk geupeuet, geuweuek dua. Di ma dilèe, di kulèe, paki lagèe tabicara tu. Ha, ki lagèe kamu. Nyan geukheun him untuk ileumèe, him untuk ileumèe. Nan dupat sidroe ureueng geuteumaleuk. Aneuk geupeuet geuweuek dua. Na toe deungoe? Hana? Nah. Sidroe ureueng geuteumaleuk, aneuk geupeuet geuweuek dua. Di ma dilèe, di ku dilèe, paki lagèe tabicara. Soe teu'oh? Nanoe? Hana? Hana? Hana peubuet droe nyan? Ka paloe. Na, na, na kan? Na, eh? Ya, na. Bak ureueng inong na. Cit peugah sigoe. Tanda huruf lah. Cuba, ya. Tanda isim lah. Pu, alamat rafa pu. Ha, alamat rafa. Ka. Pokok jih nyan ata nahu. Ha? Nyan ata nahu. Nyan peugah hi lagèe nyan, nyan kon hazlu keu nyan. Nyan termasuk tasyaghul bi muhimmatid dini, dunia. Iban? Oh, ureueng jih berapa? Tak inoe ureueng nyoe teumanyong tak? Fatuzilhu, maka gata peugadôh akan main-main tu bil jaddi, dengan kesungguhan, dengan serius, fi talabil fadail, pada menuntut kelebihan, wa akhlaqil hasanah, pada perangai-perangai yang jroh, wa ulumud diniyah, dan pada ilmu-ilmu agama, allati tubalighuka. Ilmu allati yang ipeutroh akan gata ila sa'adatil akhirah, kepada kebahagiaan akhirat. Wa mal hazu, pulok ulok gob. Hazu nyoe pulok ulok. Fatuzilhu bit taqarrub an idza'in nas. Ya. Maka gata peugadôh ulok-ulok dengan sifat mulia daripada penyakiti manusia. Bèk gadoh tapeusakét até gob tu. Mai takarom, senang hati, ramah tamah. Beugadoh tapeukhém gob, beuramah-tamah, beuleumbut, beuleumbut, beuleumbut ngon ureueng. Ha, beugadoh ka tapeukhém gob, beugadoh tapeudok lé gob, tapeumulia gob. Beuna seunang até, dermawan, bermurah hati, ramah tamah, ramah, di taramah, tatamah lom. Wa bi siyanati nafsi an ayyustahza'a bika. Dan tapeulara diri gata daripada bahwa ipeudok-udok gata, ipeudok-udok akan gata, ipeudok-udok lé gata nyoe. Beutajaga, beutajaga buet geutanyoe, bèk gadoh ipeulok-ulok geutanyoe lé gob, kan? Jadi tapeubuet-buet nyang bèk jipeulok-ulok lé gob. Gob bèk tapeulok-ulok, buet nyang tapeubuet-buet nyang ipeulok-ulok geutanyoe lé gob bèk. Nyang ramé nyang ipeugah. Nah, jadi peubuetlah nyang benar-benar. Wa ma ta'biru, ta'yiru nyang benar tu. Dan adapun peumalèe gob, Fabil hadri, cara tapeugadôh sifeuet ta'yir, sifeuet suka membuat, peuhina gob, fabil hadri anil qaulil qabih. Maka deungon tapeulara daripada haba nyang kabeh, dan tapeulara jiwa an murril jawab, daripada phét jawaban. Murril jawab, phét haba. Ha, bahasa yang merendahkan orang lain, bahasa yang tinggi gob teudeungoe. Bahasa phét berarti bahasa yang keuji sakét até gob. Nyan hana makna. Jadi ta'yir, ta'yir mesti haba-haba ju. Haba nyang peukhét gob, haba keukhét gob. Haba untuk mangat sakét até, sakét até gob. Watèe tajaweueb peulanggai mata nyang. Ho nak jak ningku, pudok tanyong. Nyan murril jawab keuh. Nyan murril jawab. Urusan bu gob. Di ureueng tanyong hana peue tanyong, sebenarnya jih cit tadi sanggup gob peue tanyong. Ma dah hanjeuet tanyong, pada jaweueb lagèe nyan cit. Beugöt latèe. Ho nak jak ningku meuhanjeuet peugah, nak jak keunan takheun. Nak jak keunan. Abang hana tajaweueb, tapi kali tajaweueb kan. Hai lôn nak jak keunan, hana itoe jih lom. Tapi tengok kali tajaweueb. Bang jih dah peugah lah, bang. Padahai neuwoe deungoe lé woe inan. Man di bahasa jih, pandai neuwoe lé woe inan, hon nak jak lôn jak keunan, sama dengan jaweueb ngon hana jak. Jaweueb ngon hana jaweueb. Sabab hana itoe. Tapi ka hana murril lé, hana murril lé. Nyan meunyoe takheun tanyoe bèk tapeubungèe droe teuh, nyan ma deungoe hana geupeugah. Takot meunyoe geupeugah eunteuk kadang tatudoh peue laén. Nyan na kiriman. Geujak jok keunan bak rumoh nyan. Geujak jok tak pernah neuwoe deungoe, neuwoe inan. Jeuet peugah. Meunyoe peugah neuwoe rumoh ureueng balèe nyan, tudoh peue laén teuk. Oh, inan woe. Ka peugah peue laén, ka bahaya lom gob. Bahaya gob nyan geujok kiriman kadang. Di na nyang jeuet peugah, nyang na payah tanyong. Pugoe-pugoe na payah tanyong. Kalau na jeuet peugah, na jeuet peugah gob. Jadi masalah jih watèe tajaweueb, tajaweueb bèk sakét até gob. Meunyoe saboh nuskah, malam bil khuli peugah daripada phét haba. Wa ma syiddatul hasyi ala mazayal aish, dan adapun bermula bersangatan loba di ateueh mazaya keistimewaan hidup, hidup megah. Mazaya, keutamaan, keistimewaan, keistimewaan hidup. Loba teubeuhayeue udép tanyoe lam donya nyoe. Nyan fatuzalu bil qanaah, maka dipeuhilangkan deungon sifeuet mubada ubé kadar darurah. Jadi ureueng nyang galak udép bermewah-mewah, kemewahan, kemewahan, keutamaan, keistimewaan, apa lagi? Kemewahan udép, kemewahan udép. Loba galak kemewahan udép, nyoe tapeugadôh deungon tamumada ubé kadar darurah. Bila pajoh bu, ubé sép pajoh. Li'izzil istighna wa tarafu'an an zillil hajat. Karena tuntut untuk megah daripada menganggap istighna hana bajak teupeu. Karena tatuntut untuk megah kaya tanyoe. Nyang kaya hakikat nyang keu seubeunarnya. Mana kaya adam iftiqar. Kaya hakikat hana meuhajat sapeue. Kon le, tapi peureulèe lom. Nyan hana kaya mantong gasien, sabab mana gasien meuhajat. Di tanyoe ka na rumoh lhèe boh, peureulèe keupeuet. Nyan mantong gasien nyoe. Mantong fakir, kan fakir. Fakir. Peue makna fakir? Berhajat keu rumoh nyang keupeuet. Ureueng sikhan rumoh, siblah rumoh, siblah keu gob, siblah keu gobnyan. Tapi ka sép. Nyan ureueng nyan istighna, ghani. Peue makna ghani? Ka Ka meumada. Ya, waalaikumsalam. Umang. Untuk nunggu boh. Tanyong lé. Ya. Nyan. Talaban li izzil istighna, karena tuntut bagi meugah meumada ngon atra nyang kana, wa tarafu'an an zillil hajat, dan tinggi, dan karena menganggap tinggi daripada hana peureulèe sapeue, ubit that hajat, zilli kehinaan hajat, hana tahargai hajat. Hajat nyang meunan that bak tanyoe. Hajat tanyoe, hajat geutanyoe meutakira that. Nyan tarafa' tanyoe, berarti tinggi derajat tanyoe. Meunyoe geutanyoe hana le meuhajat adalah ureueng nyang tarafa'. Ureueng nyang meugah, nyang hana peureulèe keu gob sapeue. Sapeue hana peureulèe. Dak bana. Meunyoe ureueng mantong peureulèe keu gob, nyan ureueng rendah, ureueng hina. Ureueng hina, ureueng nyang peureulèe keu gob sabe. Peue hina, peue hina gob, ya teuh, matlub gob nyan taliban sabe. Gob nyan kaunuhu taliban. Nyang keu taliban ureueng hina saudara. Matluban nyang meugah. Nah. Jadi teungku matluban. Kon taliban. Jadi matluban meugah, kon taliban nyang meugah. Jadi taliban ureueng hina. Mantong gobnyan, mantong jih, mantong kheun, pu kheun rendah. Rendah daripada mantong le that, mantong le that hajat. Tuntut nyoe, tuntut jih, peureulèe keu nyoe, peureulèe keu jih. Mita pulsa HP, mita minyeuk moto, mita minyeuk nyoe, sabe nyang peureulèe. Nyoe ureueng hina, hina, peubudak lé harta. Di ureueng rendah keuh. Hana meuhajat sapeue. Hana meuhajat itangen, hana payah keu minyeuk jih. Hana payah keu seulandeh. Nyan ureueng tinggi, padahai tinggi an zillil hajah, daripada kehinaan hajat. Nyan tinggi daripada kehinaan hajat, ma hajat nyang hina, hajat kira hina, gobnyan hana hajat sapeue, maka gobnyan tinggi. Hana. Nah, ini nyang inan beda. Kaya hakikat ngon gasien hakikat. Gasien hakikat le pudat peue meuhajat, walau le harta. Kaya hakikat hana meuhajat sapeue, walau hana harta. Cuman kaya nyang meusidroe-sidroe adalah kaya nyang pura-pura. Kon kaya hakikat, kaya majat. Kaya majat, yue kaya le harta. Nyan nyang meusidroe-sidroe le ureueng. Nah, wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab.